Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Быдэс Россилы кылымон чузъяськем Симониха гуртысь югдур но Кам вамен выж. Та юанъёсты нырысетӥосыз пӧлын эскериз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Симонихаысен матысь гуртозь куать иськем. Сюрес урод, нош тулыс тудвуэн воксё но ветлонтэм луэ. Туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь гуртоосын пумиськон вылысь КамАЗэн Симонихае вуиз. Мукет транспорт, тылпу кысӥсьёс но ӝог эмъюрттэт отчы пырыны уг ик быгато. Гуртоос Сарапулэ потон вылысь катерен, теплоходэн яке чугун сюрес транспортэн мыноно луо. Александр Бречалов пумиськылӥз калыкен но юанъёссылы валэктонъёс сётъяз. Оскытӥз, транспортэн ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз. Нимысьтыз саклык тазалыкез утёнлы, ӝог эмъюрттэт сётонлы. Коллеги, кто отвечает за здравоохранение и за МЧС, уже, значит, определили, что на следующей неделе они приедут, поставят палатку МЧС и там будут принимать граждан. То есть медицинским мы таким текущим обслуживанием мы решим, по крайней мере, на следующей неделе определят, у кого там какие-то заболевания, есть проблемы. Я дал, значит, соответствующие указания, что нужно не дожидаться там вызова скорую, а если сложности, то госпитализировать или переселить сразу в Сарапул. Югдур капчи ӧвӧл, но сое одно ик быдэстоно. Ужез интыысьтыз вырӟытон понна котьку но ӵошен кивалтӥсьёсын но мерлыко огазеяськонъёсын, улосчиосын тыршоно. Совещаниын но вераськизы чиновникъёс, вот коньдон шуыса уг тырмы, соиз программа шедьтэ, но Александр Владимирович туж юн чурыт шуиз, что коньдон коньдонэн, но ведь адямиос-то уло, адямиос-то ведь ужало, отын уло, и соослы юрттыны кулэ, соослэн эмъюрттэт но ӧвӧл, полиция но отын ӧвӧл, вузы но ӧвӧл, номырзы но ӧвӧл. Ужкагазъёсъя Симонихаын 109 адями пусъемын, улӥсез нош 40 пала. Куд-ог юртъёссы, трос патеръем пулэсь лэсьтэм коркаос, куашкан калэ вуэмын ни, но улонлы ярантэмен лыдъясько. Югдурез тупатон вылысь Александр Бречалов юристъёсты гуртоосын рос-прос ужаны косӥз. Выль улонние выжон вылысь ужкагазъёсты дасяны мед юрттозы. Александр Бикузин, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тудвулэн ӧръяськон вакытэз кутскоз арня ортчыса, 16-тӥ оштолэзе. Югдур сюлмаськытӥсь. Та мында лымы элькунамы кемалась ӧй вал ни. Элькун кивалтӥсьёс шаерамы улӥсьёсты сак луыны куро. Дась-а Ижкар таӵе тулысэз пумитаны, вералоз Анастасия Тутаева. Ижкарысь Красной урамын уноез коркаос нимаз сыло. Светлана татын ог дасо арзэ улэ ни. Вера, ву тудӟон арлы быдэ сюлмаськон кылдытэ. Но туэ кышкан эшшо но бадӟым, лымы та мында ноку ӧй вал. Милям тани лымы гурезьёс. Ваньмыз ми доры пыро, соин туж кышкаськом. Милям коркамы ик улын, и корка пыриз ке шуыса кышкаськом. Вань ву урамысь ми доры лыктэ, тани соседмылэн лымыез трос. Мурӝолэсь сэре ваньзэ поттӥды ни-а, картошка, зарни? Поттӥм ни, да, ваньзэ поттыса дасям. Сак луыны куро Ижкар кивалтӥсьёс но. Тудвуэз пумитаны азьвыл ик рос-прос дасяськоно. Пудо-животэз но котыр тӥрлыкез чаклано. Тудву нырысь валысь гулбечъёсы бакча-садэ вуоз. Ленин ёросын ву улэ сюрыны быгатозы вокзал котырысь урамъёс. Толэзь куспын тани районысь поттэмын 20 тонналэсь тросгес лымы. 800 метра трубаос сузямын. И около 10 иськем пала канаваос пазатэмын. Туэ кӧть трос лымы шаерамы кемалась ӧй ни вал, пусъё ӧнерчиос но. Чакланъёсъя, тудвулэн ӧръяськон вакытэз тупалоз 16-тӥысен 26-тӥ оштолэзёзь. Если будет очень тепло, то ситуация будет парадоксальнейшей, мгновенно скатится всё. Так было в 79-м году. При объёме половодья всего в 190 миллионов мы получили 311 кубов в секунду приток. Это был самый большой приток, который мы наблюдали за последние вот 35 лет. Шуэрес югдур кылдыны быгатоз Козьма шур понна. Отын йӧ шӧдскымон вазь вырӟе бере, отшурысь вулы со кошкыны-люкетыны быгатоз. Та юан али ву тудӟонэз чакласьёс понна валтӥсез. Шунытэз пумитаны дасяло Ижкар тыметэз но. Вузэ отысь 1,5 метрлы лэзизы ни. Тупатэмын-радъямын чыпет дамба. Тудвуэз пумитаны та дырлы ваньмыз дась, пусъё кивалтӥсьёс. Со понна туэ элькунамы 40 миллион манет висъямын вал. Коньдон кутэмын ярдуръёсты юнматыны, шур ӧръёсты тупатыны но техникаез дасяны. Кылем аръёсты лыдэ басьтыса, нимысьтыз саклык висъямын Балезино, Эгра ёросъёслы но Пичи Пурга ёросысь Яган черкогуртлы. Анастасия Тутаева, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вытъёсъя инспекция декларация сётонэн дыртытэ, дыр толэзьлэсь ӧжыт кылемын. Мийым ваньбурез вузан учыръёс вал ке, со юртъер, транспорт, со сяна лотереяен коньдон утон, доходъёсъя декларация гожтоно. Пуктэм дыр 2-тӥ куартолэзёзь. Декларациез куто кагаз вылын но, электрон амалэн но. Вытъёсъя инспекциялэн чакламъёсызъя, табышъя декларациос сётыны кулэ 40 сюрслэсь ятыр шаерын улӥсьёс. Та ужез быдэстымтэ адямиос штрафъёс тыроно луозы, пусъё инспекциын. Нош вытъёсъя валэктонъёсты табере шедьтыны луоз ВКонтакте сайтын но. Татын «Кун юрттӥськет» нимам бам кылдӥз. Элькунын сётӥськись услугаос сярысь ивор туж валамон сётэмын но дышетӥсь видеоен узырмытэмын. Кун юрттӥськетъёс пӧлысь али тужгес но ӵем кутӥське ГИБДД-ысь вуэм штрафъёсты тыронъя валэктон. Озьы ик ваньбурлы, транспортлы вытъёсъя ивортонъёс. Татын ик тупен-тупен валэктэмын нылпи садэ электрон амалъя куронэз сётон, эмчи доры гожтӥськон. Педагогикалы дышетскымтэ ӧнерчиос школаын ужаны уг быгато. Туэ 1-тӥ толшорысен ужаны кутскизы педагог азе пуктӥськись ӧнер стандартъёс. Соос дышетӥсьёслэн тодон-валанъёссы но быгатонлыкъёссы азе чурытэсь куронъёс пукто. Ужкагазъя дышетӥсьлэн одно ик нимысьтыз дышетскемез луыны кулэ. Мария Александрова ӝыны ар пала ини Можга ёросысь Горняк школаын биологиез нуэ. Дышетскемезъя со вылӥ тодон-валанэн зоотехник. Солэсь азьло возёсын ӧнерезъя ужаз, но Мариялэн дышетӥсь луэмез потӥз, учыр но тупаз, школаысь биологзы кошкиз. Малпай, что мон лучше дышето нылпиосты, яратӥсько раз нылпиосты. Соин ик мынӥ, юай, можно шуса озьы, монэ лэзизы, но табере раз али мынэ сыӵе, что штраф ватто, кудӥзлэн по специальности ӧвӧл, педагогическое образованиез ӧвӧл, соин ик мынӥ дышетскыны переподготовке. Дышетӥсь шуыса квалификаци басьтыны луэ Удмурт кун университетлэн Можгаысь ёзэтаз. Ӝыны аръем курсъёс пыр потыса, дышетӥсен ужаны быгато гурт удысъя тодон-валан люкам муртъёс, экономистъёс, юристъёс, технической образованиен егитъёс. Та нылъёслэн нимысьтыз предметъя тодон-валанъёссы вань, нош дышетӥсь луыны квалификацизы ӧвӧл. Кинлэн сыӵе профильный, шуом, образованиез ӧвӧл, о ведь. Вот, соослы азьло луонлык вал физикаез но, химиез но, ну, мукет дышетон предметъёсты нуыны, нош али выль стандартъёсъя, выль законъя дышетӥсьлэн одно ик луыны кулэ психология яке педагогикая тодон-валанэз. Нимысьтыз курсъёсын педагогикаез, психологиез ортчем сяна, та нылъёслы дышетон методикаез но сёто. Со сяна, туэ педагогикаын кутӥськись выль амалъёслы дышето. Наша основная задача за такой короткий период сформировать такое представление, что просто сейчас преподавание, просто образование, обучение не производится, потому что должно быть проблемным обучение, мы должны быть как дирижёрами, а не как поставщики знаний. Это уже в прошлом. Сейчас мы должны познакомить с приёмами активного обучения. Ватонэз ӧвӧл, туэ гуртъёсысь школаосын уг тырмо дышетӥсьёс. Соин отчы мылокыдо куто вылӥ образованиен мукет ӧнерчиосты но. Озьы ужазы азьло но, ужало али но. Куронъёс гинэ мукетэсь луизы, школаын дышетыны быгато педагогъёс гинэ. Светлана Пикулева, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга педколледж юбилейлы дасяське. Вуоно аре дышетсконнилэн кылдэмез дырысен 100 ар тырмоз. Дауръем юбилей улсын юртэз выльдыны-тупатыны, котырзэ чеберманы чакламын. Нош сӥё-дано ужрад ортчоз карысь одӥгаз культурая юртын. Пумиськонэ витё пӧртэм аръёсы колледжез йылпумъям адямиосты. Соос пӧлын трос дано но тодмо ӧнерчиос, кивалтӥсьёс, журналистъёс, дышетӥсьёс, кылбурчиос. Юбилейлы дасяськон кутскемын ни. Со улсын Быдӟым оже пыриськем дышетӥсьёсын бичет поттыны, дышетсконнилэсь вылтуссэ выльдыны чакламын. Ужрад кутскемын ини, Николай Аркадьевич Пискунов ужа ке, татын план дасямы вал, что юбилейлы дасяськон пумысен, отын планъя ми, конечно, кыӵе ке ужрадъёс лэсьтыны кулэ колледж пушкын но, ну и кулэ вал кыӵе ке но ужрадъёс ортчытэм сяна, кыӵе ке но колледжлэсь, марым, вылтуссэ но чебергес карем потэ вал, малы ке шуоно, тани колледж уже та зданиын ужа 90-тӥ арзэ. Туннэ православной христианъёс понна Быдӟым визян вакытлэн берпуметӥез Быдӟым арняез кутске. Ӟучъёс сое Страстная нимало. Та нуналъёсы Инмарлы оскисьёс секыт нуналъёсты буре вайо. Соку Иисус Христос адямиос пӧлын вал на, сое кортчогазы, нош со кулэмысь улӟыса султӥз. Та арняе Инмарлы оскисьёс азе тужгес чурыт куронъёс пуктӥсько. Соос кӧс утё, нош пятницае куд-огез нянь но ву вылын гинэ возиськыны тыршо. Четверге тросэз улон интыосазы утялтско, нош субботае курегпуз буяло, куличиос пыжо. 16-тӥ оштолэзе Пасха Быдӟым нунал. Таяз арын сое вань христианъёс, православнойёс но, католикъёс но одӥг нуналэ пусъё. Таӵеез туж шер луылэ. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.